Guys, hari ini sore sekitar jam 4 gua ada di daerah Bambu Apus. Hari ini gua pengen makan tadi di warung nasi Nyak Tony. Ini ada di Bambu Apus. Guys, pengen tahu rasanya seperti apa? Ikutin gua, guys. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya elah, Pok, saya mau makan, Pok. Iya, Bang, boleh. Ada apa aja, Pok? Banyak tuh, tinggal pilih aja deh, Bang. Iya, ya. Aduh. Ini apa, Pok? Ya, ini rendang jengkol. Guys, sini guys, sini guys. Ini rendang jengkol. Ini rendang jengkol bikinnya gimana sih, Pok? Rendang jengkol, Pok? Nah, jengkolnya direbus dulu. Jengkol direbus dulu terus Baru dikeprekin. Baru dikeprekin. Baru udah tumisin bumbu. Hati saya mau dong, Pok, dikeprekin. Guys, Bisa, bisa, ini rendang jengkol. Ini telur balado ya, Pok ya. Balado, iya. Balado ini sih biasa sering di rumah. Ini kesukaan gua nih, guys. Ini terong balado. Ini Oke, ada guys. nih. Kacang Kacang panjang tapi dipendekin. Kacang panjang dipendekin, guys. Ini kita belum kenalan Mpok apa siapa? Mpok Maya Bambu Apus. Oh, ini namanya Mpok Maya Bambu Apus yang punya warung Nyak Tony. Iya, betul. Nyak Tony-nya mana? Ini tuh lagi makan. Nyak makan apa, Nyak? Makan cue. Guys, Nyak kayak kucing. Ikan cuek dipipisin. Ada yang beli, guys. Sini Bang, nggak apa-apa Bang. Langsung aja mau layani seropong, nggak apa-apa. Oke, siap. Oke guys, ini lengkap banget di sini ada apa mau makanan juga ya Bang ya? Iya, sama sama saya. Biasa Bang. Ini ada telur, terus ada ini ikan apa Nyak? Nyak, ini ikan apa Nyak? Bawang. Ikan bawal. Ikan bawal digoreng biasa enak, kalau makan ikan bawal pakai apa Nyak? Biasanya pakai Pakai kecap. kecap, Oke. sambal Nyak, kecap. ini Nyak buka ini udah dari tahun berapa Nyak? Mau nih. Buka warung. Tahun berapa ya? Ah, tahun ada 92. 92, 92. 92 ya sih. Iya. Wah, elah, 92 udah lama banget ya Nyak. Alhamdulillah lancar rezekinya ya. Alhamdulillah. Ini ngomong-ngomong kayaknya ada gado-gadonya ini. Ada gado-gado. Guys, guys, ternyata nih Nyak Tony juga jual gado-gado. Nyak yang nguleknya. Iya. Yang ngulek masih kuat ngulek. Kuat. Alhamdulillah tuh guys. Ada Ya. soto ayam, Soto ayam juga guys. Terus soto ayam, gado-gado, pepes. Pepes, pepes apa Nyak? Ikan mas ini lagi habis. Oh, pepes ikan mas sudah habis guys. Oke guys, dari Nyak Tony kita ke Pok Maya Bambu apa? Pok Maya. Oh, kok pakai nama Bambu Apus Pok Maya? Ah, biar kagak ketuker. Oh gitu. Iya, kan Maya banyak. Oh iya bener guys, nama Maya itu banyak banget nama pasaran. Mau pasaran, bener. Asal jangan orangnya pasaran ya. Oke guys, tadi udah ada ikan itu, udah ada ini. Saya mau apa ya? Ini guys, ini makanan Betawi asli guys Nah, nih, iya guys. tuh. Ini apanya, Nyak Tony? Teri. Teri. Nah, pakai kacang, pakai kulit hijau. Oh iya, oke guys, ini biasanya kalau zaman dulu waktu gua masih susah dulu, sekarang kan ada mendingan. Dulu gua makan sama kulit tinjau, nah ini Nyak, iya Nyak. Biar ada rasanya pakai ikan teri. Ternyata sekarang masih ada di warung Nyak Tony yang ada di Bambu Apus, daerah Taman Mini ya, Pok? Daerah Taman Mini. Taman Mini. Oke guys, tempe mah umum biasa. Terus ini kentang. Oke guys, katanya ada pepes. Pepesnya habis. Nah guys, Ini pepes ada ikan apaan? Anak paus. Anak paus, pepesnya habis. Tapi jangan khawatir guys. Cucu paus. Cucu paus, apa nih? Oh, tembang halus. Tembang halus. Anak-anak sekarang mah kagak doyan tembang halus, itu mah orang susah doang kayak saya. Jangan ditutup dulu, saya mau makan. Oh ini iya, ceritanya. lupa ya, lupa. Oke, ini tadi Pok Maya ya. Iya. Yang makanan tradisional kan kayak tadi tuh, ini kan tradisional kita nih, Betawi Iya. asli. Terus tembang halus, Tembang halus, apalagi jengkol. Oh, jengkol. Iya, sayur asem. Sayur asem. Sayur asemnya lagi dipanasin. Oke, semur jengkolnya mana ini? Habis semur jengkolnya. Oke guys, Betawi kalau makan pakai jengkol biasanya nambah ya Nya ya. Iya. Oke, Pok Maya, Nyak Tony makasih banget ya. Ini udah nyapa ke sini nih. Iya, sama-sama. Ya, tapi ngomong-ngomong sih nggak jadi makan dah. Lah, emang apa? Soalnya duit saya kagak ada, ketinggalan. Ya, elah, ini mau niat makan apa tiba? Kalau Ngomong dikasih ini Romana nih. Ya bukan cuma ngelongok, maksudnya pengen kenal juga. Nih. Iya. Udah, makasih Pok Maya ya. Banyak ya. Nyak Tony makasih banget ini. Iya, Iya. Ya Tony masih ngebesin ikan aja. Oke guys, gue permisi dulu, ketemu lagi lain kali di warung-warung yang lain. Ah. Pok Maya nggak jadi ya? Iya, oke deh. Ngambil dompet dulu. Oke, siap, ditunggu dah.